Sa sin? Tá. Tá mai ceap go méid gar leir. Tá silam go mána tú soltas Rostanrún. Bhí nuair go deas ciún hartan seo. Ní hena thola me se. An téanód le bheith cuaramach faoi ná go bhfuil aithne ag chulaganna ar chulagan eile. Well, níl anna am sa réon den agus sin mars fearla mé. Céir a thugann seo thuair éon nó Salana? Níl rúnar be ar an bhór san méid chuirna trom chúisna atá tharla an seo. Agus na fistrán dí mácha a déana. Well, teigi tú hééis pí nach bhfuil rud é chohéasca sin. Bhí ggéir gála gar de más sa gantar. Déanana méid ar níhil.